Komutanım bana sesleniyor. Oysa biliyor cevap veremeyeceğimi. Çünkü az önce sol bacağım kafasının birkaç santim üstünden uçtu gitti. Ölüm hep yanı başımızdaydı. Aldığımız her nefeste, içtiğimiz her yudumda, her gülüşümüzde, her adımımızda. Sırdaşımız, dostumuz, tek yarimiz ölümdü. İşte kavuştuk. Ben halimden memnunum ama ya geride kalanlar? Karım. 4 sene önce evlendik. Bu 4 senede 4 kere görüşmüş müyüzdür bilmiyorum. Az sonra bir albay ve psikolog çıkacak karşısına. Bir de ambulans. Zaten görür görmez bir yangın düşecek içine. Artık her söz, her kelime anlamsız. Önce sadece bakışacaklar. Sonra şehit olduğunu söyleyecekler. O an yüzleşecek. Ağlamamak için tutacak kendini. Bir an son görüşmemiz aklına gelecek. Beni uğurlaması. Kurduğumuz bahçeli ev hayali. Bahçeye ekeceğimiz sebzeler. İşte hepsi uçup gitti. Ve ölene kadar beni asla unutmayacak. Kara haber tez yayılır diye boşuna dememişler. Gerçi buna kara haber denmez ya. Neyse. Babamın yüzüne iyi bakın. Onların zırh delen mermileri var. Babamın da yürek delen bakışları. Yüzündeki vakarlı duruşa bakın. Bir yanda evlat acısı, diğer yanda oğlunu şehit vermenin gururu. Bu bakışlar ne filme sığar, ne bir kitaba. Gözünden bir damla yaş akmayacak. Ki bu, bizi yenemezsiniz, boşuna uğraşmayın demenin bir başka yolu. Bir anama üzülüyorum. Her telefon çaldığında yüreği hop ederdi. Her aradığımda, daha ilk anacığım dediğimde gözyaşları yanağına süzülmeye başlar. 2 kelime edemeden hıçkırıklara boğulurdu. Hakkını helal et anacığım. Oğlun şehit oldu. Arkamdan duanı eksik etme sakın. Hoş, etmezsin ya. Vatan size, siz Allah'a emanet. Beni merak etme anacığım. Bana burada çok iyi bakıyorlar. Gözün arkada kalmasın. Komşularımız, çocukluk arkadaşlarım, tüm akrabalarım, köyümüzden şehit çıktı diye herkes bilsin isteyecekler. Bütün köy Türk bayraklarıyla donanacak. Her biri bir gurur nişanesi.
Bakmayın siz gözyaşlarına. Hepsi gururlu. Bir de bizim kör imam Salim Sela'yı okudu mu tamamdır. Ah bir duysanız ne yanık sesi vardır. Sevgilin mi? Evet, Ne iş yapıyor? asker. Ah be kızım, ne güzel de kızsın. Bulamadın mı şöyle doğru dürüst işi olan bir adam? Mesela bankacı gibi filan. Asker karısı olmak zordur. Benim babam albaydı. Rahmetli annem neler çekti bir bilsen. Aylarca yapayalnız kalırdı. Ben beklerim. Biz birbirimizi çok seviyoruz. Size iyi günler. İyi günler. Hanımefendi bizimle geliyorsunuz. Pardon? Bizimle geliyorsunuz. Neden size gelecekmişim canım? Polis misiniz siz? Ne oluyor? Lütfen zorluk çıkarmayın. Bir yanlışlık olmuş beyefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın. Beyefendi bir yanlış anlaşılma var Yanlışlık yalnız. falan yok. Çantamı Lütfen ne zorluk yapıyorsunuz? çıkarmayın. Bırak kolumu. Beni böyle götüremezsiniz yalnız. Akıllı da bir kıza benziyordu. Hay Allah, kim bilir ne yaptı. Beyefendi bırak. Kim bu adam? Bilmiyorum. Bizle dalga mı geçiyorsun? Bu ne? Sevgilin değil mi bu? Evet, sevgilim. Ne zamandır tanışıyorsunuz? 2 yıl, belki biraz daha fazla. Seviyor musun onu? Seviyorum. Ne kadar? Ne biçim sorular bunlar? Bayağı soru işte. Nesini beğenmedin? Anlat. Ne kadar seviyorsun? Uğruna yurt dışındaki işimi, kariyerimi, her şeyi bırakacak, her şeyden vazgeçecek kadar. Evlenecek misin? Evet. Bakın beyefendi, lütfen yani beni buraya getirdiniz, bana böyle sorular soruyorsunuz. Ben anlamıyorum yani, derdiniz nedir sizin ya? Hakkınızda hırsızlık ihbarı var. Ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Lütfen çantamı yerinizden açamaz- kalkmayın. Bu ne? Bilmiyorum. Çantadan çıkan şeyin ne olduğunu bilmiyorsun. Senin değil o zaman. Hayır bu benim değil beyefendi yani. Bilmiyorum, bu benim çantama nasıl girmiş bilmiyorum. Hep öyle derler zaten. Sizin olmadığına göre sevgiliniz daha evlenme teklif etmedi. Etmedi. Etse ne cevap vereceksin?
Size ne bundan? Bakın ben hırsız falan değilim. Lütfen bırakın beni. Öyle kolay değil. Nasıl? Önce benim soruma cevap ver. Evet diyecektim. Evet. Bakın işlemediğim bir suç yüzünden beni burada tutamazsınız. Ona hakim karar verecek. Ne hakimi? Ben yapmadım diyorum. Beyefendi nereye gidiyorsunuz? Durur musunuz bir dakika? Işıklar nereye gitti? Beyefendi! Bakın size bir saattir anlatıyorum, tamam mı? Ben masumum. Seni adi. Bir şey söyleyeceğim. Riski göze alamaz değil mi? Önceden cevabı sen bilmem lazım da. aşağılıksın Ama sen. önceden cevabını bilmem lazımdı. Onun için risk alamazdım. Bir dakika dur. Kesme bir dakika. Önden konsantre olmam lazım. Çok zormuş. Benim için hayatından vazgeçtin. Verdiğin bütün emeklerden, hayallerinden. Her dakika şunu düşünüyorum. Ben buna değer miyim? Ya iyi. Ya bugün pişman olursa diyorum. Ya mutlu edemezsem onu. Ben senin için hayallerimden vazgeçmedim. Ben hayatımdaki bütün fazlalıkları çıkarttım. Geriye sen kaldın. Seni mutlu etmek için her şeyi yapacağım. Ben de bana bu yaptığını fitil fitil burnumdan getirmek için her şeyi yapacağım. Pislik. İşte hayatına renk kattım. Daha ne istiyorsun ya? Gidelim, karnım çok acıktı. Ama önce... Parmağınızı lütfen. Tam oldu. Bravo. Çok pardon, çok pardon. Bir şey olmadı değil mi? Kusura bakmayın. Önemli değil. Aşkım ya ben bir para çekip geleyim mi? Tamam, hadi bekliyorum ben. Tamam geliyorum.
Yavuz, Çık hemen çık buradan. Hemen çık uzaklaş. Çık buradan. ne oluyor? Çık. Dışarıda bir canlı bomba olabilir. Askerim ben. Hemen polise haber. Ne diyorsunuz? Çabuk polise haber ver. Sakin ol. Pardon bir geçebilirim. Pardon. Yavuz. Yavuz. Komutanım! Komutanım iyi misiniz? Komutanım iyi misiniz?
Merve! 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 Merve sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Yavrum. Şşş. Nişanlım ağır yaralı. Acil hastaneye gitmesi lazım. Her gece mesaj atıyor. Ben de cevap vermiyorum. Verme verme. Erkek değil mi, sürülsün biraz. Aynen öyle. Şeytan azapta gerek. Başhekim. Bahar Hanım, bir bakar mısınız? Hemşirelerle bu kadar samimi olmandan hoşlanmıyorum. Ne var anne? Muhabbet ediyorduk sadece. İleride bu hastanenin başhekimi sen olacaksın. Çalışanlarımızla arandaki mesafeyi korumak zorundasın. Sadece muhabbet ediyorduk. Sınavlarına hazırlanıyor musun? Ben acil doktor olmaktan gayet memnunum. İnsanlarla birlikte olmak hoşuma gidiyor. Bahar, ben seni daha iyi yerlerde görmek istiyorum. Herkes yüksekleri hedeflemek zorunda değil. Ben böyle gayet mutluyum. Ben değilim. O zaman kendine mutlu olacak bir şey bulsan çok iyi olur. Çünkü bu benim hayatım. Yayınımıza son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz. Saldırıda çok sayıda yaralı ve ölü olduğu bildiriliyor sayın seyirciler. Henüz bize ulaşan resmi bir açıklama yok. Olay yerindeki arkadaşımız Serhan'a bağlanıyoruz. Evet Ceren, elimizde şu an için olay yerindeki bir görgü tanığının telefonundan kaydettiği görüntüler var. Yaralılar hemen çevredeki hastanelere kaldırılıyor. Ayrıca olay yerinde bir de polis memuru şehit oldu. Evet sayın seyirciler, şu an için ölü ve yaralı konusunda resmi bir rakam gelmiyor. Aman Allah'ım. Saldırıyı Allah kimlerin kahretsin yapmış bunları. olabileceğine dair emniyet yetkililerinin açıklamasını beklemek lazım. Durumu nedir? Durumu iyi değil. Çok fazla kan kaybı. Mesut Bey'i çağırın hemen. Mesut Bey zaten ameliyatta. Gül Hanım nerede? Çıktı 2 saat önce. Başka cerrah yok mu? Maalesef. Tamam, alın hemen. Hemen efendim. Hepsini çağırıyorum. 1, 2, 3. Kanamasını durdurmamız lazım. Seti çıkarı müdahale edeceğim. Yapabilecek misiniz? Başka şansımız var mı? Buyurun. Başınız belaya girebilir. Hemen kanamasını durdurmamız lazım. Yoksa ölecek. Pardon, benim nişanlımı getirdiler de buraya. Adım Merve, bir bakabilir misiniz? Beyefendi bilmiyorum. Baksanıza şuraya. Hanımefendi patlamada yaralandı. Az önce buraya getirdiklerini söylediler. Adım Merve, bir bakar mısınız? İnanın bilmiyorum ama bekleyin lütfen. Gerçekten bilmiyorum. Sayın seyirciler, otomatik silahla etrafa ateş açan saldırgan vurulmasına rağmen bombayı patlatmayı başarıyor. Olaya müdahale eden sanıyorum bir polis yolcan kaybının artmasına engel oldu diyebiliyor. Görüntüler gerçekten dehşetli. Maalesef ekrana veremiyorum. Doktor bey, doktor bey. Benim nişanlımı buraya getirmişler. Adı Merve, bir bilginiz var mı? Beyefendi, gerçekten şu anda buranın durumu çok karışık. Bekleyin isterseniz siz biraz. Tamam. Şu an çok yoğun yalnız görüştürmezler. Oturup içeride bir bekleyin. Evet, şimdi İstanbul Valisi'nin ve Emniyet Müdürü'nün olay yerinde incelemelerde bulunmak Gel. üzere saldırının olduğu alışveriş merkezine geldiğini görüyoruz. Üsteğmen Bilal. Birazdan resmi Gel bir Bilal. açıklama gelecek. Olayla ilgili gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz. Otur. Saldırıyı üstlenen oldu mu komutanım? Az önce komutanla görüştüm. İstihbaratta konuşmuş. Köse'nin olduğundan şüpheleniyorlar. Görüntüler inceleniyor. Korkaklar. 'Korkaklar'. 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 'Kor
Savaşı şehirlere taşıdılar. Sivilleri hedef alıyorlar. Tabii. Köşeye sıkıştıkça gözlerini kan bürüdü. Bu bataklığı kurutmadan bize rahat yok komutanım. Hepsi sırayla. Hepsi. Gel. Uzman çavuş Rasim. Söyle Rasim. Komutanım, Yavuz Üsteğmen'im de olay yerindeymiş. Ne? Teyit edemedim ama galiba nişanlısı ağır yaralı komutanım. İstanbul'a ilk uçak ne zaman hemen öğrenin onu. Emredersiniz komutanım. Nabzı düşüyor, nabzı düşüyor. Kaybediyoruz. miligram adrenalin çabuk. Kan kaybediyor, kan kaybediyor. Kalp masajı, hemen kalp masajı. Çok hazırlayın. 120 hemen şarj edin. Hazır. Hazırım. 3, 2, 1. %60. 160 hazır. 3, 2, 1. 360 hazır. 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel mürselin ala sıratın müstakim. Tenzilel azizirrahim. Litunzira kavmen ma unzira abâuhum fehum gafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون فجعلنا من بين أيديهم
nişanlı şehit oldu. Hep şehit karısı derlerdi. Şehit kocası olmak da varmış bu kadar da. Biri şehit olacaksa o ben olmalıydım komutanım. Kız. Allah canını alsın onları. Nasıl kıydılar sana? Gelinliğini giyemeden göçtü gitti yavrum. Benim için geldi. Her şeyden vazgeçti. Hayatında ben olmasaydım belki bunlar olmayacaktı. Belki şu an hayattaydık komutanım. Olmuş olanda bir hayır vardır Yavuz. Sakın ola şehit ardından keşke denmesin. Keşke ben ölseydim. Ağlama evladım. Sakın ağlama. Üzersin kızım. Ağlama sakın. Ağlama be evladım. Bana bak. Oğlumsun sen benim. Sen olmasaydın daha nicesini öldürmüştü o kansızlar. Allah'a yemin ederim ki bir kızım daha olsa sana veririm. Sakın o başının eğilmesin. Canım, iyi misin? Atlatmaya çalışıyorum. Üzülme, senin bir suçun yok. Elinden geleni fazlasıyla yaptın. Hatta başını belaya sokacak kadar. Başka çarem yoktu. Biliyorum. Ama o yaralıya senin müdahale etmemen gerekiyordu. Ne yapsaydım? Ölmesini mi izleseydim? Benden başka kimse yoktu. Sadece başının belaya girmesini istemiyorum. Bahar Hanım, bunu ameliyathanede bulmuşlar. Sizinmiş sanırım. Hayır benim değil. Pardon o zaman. Pardon. Ben onunla ilgilenirim. Tabii. Verin. Kimin o? Hiç kimsenin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Siz hiç sevdiğiniz birini kaybettiniz mi? Daha doğrusu böyle kaybettiniz mi? Önce bir ses, sonra bir sarsıntı, biraz duman, sonra çığlıklar. Birlikte kurulan hayallerin can çekişmeleri bu. Böyle kahpece gelince ölüm, geriye sadece öfke kalıyor. Öfkeden bir perde iniyor insanın gözüne. Öfke girince bir bedene akıl çıkar gider. İşte o insandan korkun.
Saldırı planlayan üçüncü bir adam varmış. Köse olduğu söyleniyor. Evet, ben de duydum. Olaya dönmek istiyorum. Dinlen biraz, kafanı dağıt. Dönersin, acele etme. Merve'ye söz verdim, o herifi bulacağım. İntikam bizim işimiz değil. Duygularını karıştırma. Sen profesyonel bir askersin. Mahalle kabadayısı değil. Sakın intikam peşine düşüp de esas görevlerini ihmal etme. Çılgınlık yapma, sonu kötü olur. O kızın tek bir suçu vardı. Beni sevdi. Evlenmek istedi. O yüzden o gün, o saatte oradaydı. Yavuz, ilk defa sevdiklerimizi kaybetmiyoruz. Bu işimizin bir parçası, bununla başa çıkacağız. Sen herhangi biri değilsin. Üzülürsün ama ağlayamazsın. Gözyaşı akıtamazsın, yas tutamazsın. İntikam peşinde koşamazsın. Sen askersin, asker gibi davranacaksın. Heh, burası galiba. Taksi! Ne taraf abi? Havaalanına. Baban kaç kere uyardı benden habersiz dışarı çıkmayın diye. Of anne, bir haftadır otur patladık evde. 2 gün sonra İstanbul'a gideceğim zaten. Birkaç hediye falan baksak. İyi. Ben de şuradaki dükkana gideceğim zaten. Dikkatli ol, tamam mı? Tamam. Yine burada buluşalım. Lütfen fazla oyalanma. Tamam. Hadi öptüm. Hoş geldin kızım. Merhaba, hoş bulduk. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum bir yer. Kerpiç kerpiç üstüne kurdum bir yer. Binayı kurar iken gördüm Leyla. Binayı kurar iken gördüm Leyla. Binayı kurar iken gördüm Leyla. Ah Leyla, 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 etme bu nazı. Gel barışalım, baba kıysın nikahı.
Gel barışalım baba, kıysın nikahı. Maşallah, güzel çalıyorsun. Nerede öğrendin? Teşekkürler. İstanbul'da konservatuvarda okuyorum. Neyse, size kolay gelsin. Eyvallah, selametle. Teşekkürler. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş Buyurun. bulduk. Nerede bu kız acaba ya? Sahil yolunu kullanacak olan arkadaşlar, polis yolu kapatmış, bilginiz olsun. Abi polis sahil yolunu kapatmış. Çevreden geçiyorum. Niye kapatmış ki polis yolu? Arkadaşlar sahil yolu niye kapalı? Bilgi verebilir misiniz? Şu alışveriş merkezindeki saldırganı kıstırmışlar bir yerde. Adam kaçmış, iskeleye sığınmış diyorlar. Merhaba, kolay gelsin. Ben askerim de bir bakıp çıkabilir miyim ya? Olmaz kardeş, kusura bakma. Özel harekat yolda, geliyorlar. Tamam hocam, bir şey yapmayacağım zaten. Bir bakıp çıkacağım hemen. Ne oluyor burada? Komiserim askermiş, geçeceğim diye tutturdum. Manyak mısın kardeşim? Zaten canımız burnumuzda. Uzaklaştırın şunu şuradan. Tamam. Gerek yok. Çekilin lan! Çekilin, vururum kadını! Çekilin, yaklaşmayın! Ya bırak beni, bırak! Sus be! Yaklaşmayın! Vururum kadını! Nerede kaldı bu özel harekat? Teslim ol! Az kaldı, geliyorlar. At silahını, teslim ol! Yaklaşmayın, vururum kadını! Buradan çıkamazsın! Çıkın gidin lan buradan! Lan burası! Çekilin, vururum kadına! Çıkın lan buradan! Çıkın gidin! At silahını, teslim ol! Buradan çıkamazsın! Ya bırak beni, bırak! Sus lan! Teslim ol! Yaklaşmayın, vururum kadına! Beni bırak! Sus lan! Sus! Yaklaşmayın! Yaklaşmayın, vururum kadını! Çıkın gidin lan buradan! Vururum kadını! Yemin ediyorum vururum! Çekilin lan! Hamileyim ben! Sus! Bu kim ya? Ne bileyim, manyak mı ne? Çekilin! Ya bırak beni, bırak! Yemin ediyorum vururum! Çıkın gidin! Çıkın gidin!